Наталья, изеннер. Изеннер. Пу наада «От ыры» фестиваль чоннар аразындағы синде пизінҷі хатап ирт парды. Анда кӧрігҷілернің сыйына сірер турысхазар. Сағынғазар ба, мындағ сыйыхчы сірерге киліс парар тіп, сахтаазар ба аны? Хайди, мин сағынмаам, хайдағ сыйыхха мин турызам. Минің сағыста полған аралазарға чоннар аразындағы, ниме, марығда. Посты кӧзідерге, паза пасхаларын кӧріп аларға. Хайди, концерттер кӧрзең, ол пасха, а хаҷан марығда араласчазың, ол пасха кізіге, хайди, позың ӱгрен халып одырчазың, хайди сарнирға, хайди посты сценада тудынарға. Хайдағ сарын ӱчӱн сірерге ахчалығ сыйых килісті, паза ол ахчаның сині хайзын полды? Пу марығда ікі сарын кирек полған сарнирға. Мин толдырғам ікі сарын, пастағызы «Ирткен тус», ікінҷізі «Тахпах». Паза ол приз зрительских симпатийдің, ниме, 100 000 салковай мағаа сыйых пиргеннер. 2008 чылда мин ідӧк, хайди, приз зрительских симпатий утып алғам. Ансамбльдің, піс ансамбль «Солбаннаң» араласхабыс, анда піс пастағы орын алғабыс. Паза приз зрительских симпатий мағаа пирілген. Піди кӧрзе, 10 чыл аразына пу конкурстың сині ӧс парыбысхан, кӱстігдең кӱстіг араласчылар килчелер. Паза позыма хайди ниме пасха, мында мин пастағызын позымның сарыннарым толдырғам. Хайди сӧстері паза кӧ мағаа, ну, мине полған. Мағаа аның ӱчӱн, хайди, ну, уғаа ӧріністіг. Минің, хайди, ол позымның сағыстарым, сарыннарым чонға кӧңнеріне кірген тіп. А позың че сарыннар пазып хаҷаннаң айға сыхтың? Ӱр ниместе, 3 чыл же, не, пастаам пастирға, ой, пазарға сарыннар. Хайди, школада ӱгретчеенде 10 класста пасхам орыс тілінең, пір хати. Хайди полған, анаң паспин сыхсхам паза. Анаң, не, 3 чыл ирт парды, хайди пастаам кӧместең піди, ниме, пазарға. Хомыстаң ойнапчам, паза ол хомыс мағаа полысча, хайди. Мынағ ойнапчазың, анаң хайдағ-да мелодия сыхча, ол мелодияға сӧстер пар сыхча, и анаң кӧмес ле пастапсаң, анаң соонаң прай сарын пӱт парча. А піди сарыннарны алза че, кӧп пе ол, нинҷе сарын пасталғазың тиксі алза? Пока, хайди, амғы туста асхынах, тібесчем кӧп. Пис че сарын пар. Аны, хайди, фольклорный ансамбльда сарнапчабыс піс ікі сарынны. А пасхаларын, хайди, иткелексім читіре. Пӱӱл пу марығға уғаа кӱстіг ырҷылар анаң-мынаң кил пардылар, ідӧк Хыдат чирінең, анаң даа пасха чирлердең килгеннер. Оларның аразында че мындағ пӧзік паалағ алғаны че сағаа ниме пирче? Ол мағаа пирче, ниме, нандырығ, минің, хайди, сурима, орта чолҷа мин парчам ма. Мин позыма ол сурығға нандырығ таап алғам пу конкурстаң. Орта чолға парчам, сарыннар пазарға кирек, паза пістің чонның фольклорын кирек ӱгренерге, сарнирға. Че ӧӧн тоғызың синің драма театрында, я, нименең син анда айғасчазың, чоохтап пир аннаңар. Мин анда тоғынчам фольклорный ансамбльде «Хазыр суғ», руководитель Тамара Чустеева-Давлетова. Ол ӧмеде араласчам, паза пірее ойыннарда актриса полып тоғынчам. Аха. Ол ойыннарны адап пиріңер, хайда сірерге ойнирға киліскен, и андағ рольлар кӧп пе пӱӱн? Кӧп. Хайди, мин театрда 5 чыл тоғынчам, 5 чылға мин кӧп ойыннарда араласхам. «Алах тартхан Хархлода» араласхам, оолах полғам анда. Минің театрда тӧртче ойын пар, хайда мин оолах ролин толдырғам. Паза сказкаларда, нымахтарда ойнапчабыс, палаларның, ӧнетін палаларға пазылған программаларда араласчабыс, пу Наа чылға, паза чайғы пу чайғы каникулларға пазылған программаларда араласарға килісче. А піди че ырлир кӧңнің че синің хаҷан азыл килген, хаҷан че син чон алнына пастағызына сыххазың, и ол ибіркі чонны че ӧріндіріп пастаазың? Пастағызын мин сценаға сыххам 7 частығда. Школаға парғанда, минің ӱгретчім сизін салған, ниме, музыка уроктарында сарнапчатханымны, паза іҷеме чоохтаннар музыкальный школазар мині пирерге. Анаң мин музыкальный школазар парғанда, араласхам хайдағ-да конкурста, уже ундут салғам, хайди адалған. 7 частаң пастаам. Хайда пастаазың, тӧреен чирің синің хайдадыр? Ниме, Асхыс аймаанда, Ӱс-Чул аалда. Анда пастағы конкурсха мині ал чӧргеннер Асхыссар. Аны вот сағысха. Пу, хайди. Кирчең. Кирчең, я. А піди сӧбірене алза че, ырлапчатхан, тахпахтапчатхан кізілер родта полғаннар ба, пабаң саринаң алай іҷең саринаң? Минің іҷем саринаң, абам паза ууҷам сарнаҷаңнар, олар пу «Жарки» ансамбль, «Кӱн чахайағы» ӧмеге чӧргеннер. Минің абам нимеде, музыкальный училищеде кӧмес ӱгренген, анаң парыбысхан анартын. А ууҷам чуртас тооза тоғынған, Чахсы Хоных аалда завклуб полып тоғынған, Сагалакова Надежда Дмитриевна. Анаң іҷем ідӧк сарнаҷаң, чиит туста Ағбанда ӱгренгенде ідӧк сарнаҷаң, мында музыкальный школаға чӧртір. Хайди, іҷемнің саринаң прайзы сарнааннар тирге чарир. Алғыс ползын, Наталья, пӱӱн пістерге киліп парғаныңар ӱчӱн, паза пістің прай сурығларыбысха нандырып пиргенің ӱчӱн, паза синің пу чайаачы узың мынаңар ӧзіп ле одырзын. Анымҷох. Алғыс ползын, анымҷохтар.